وما لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها. ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير. فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا. والله يحب الصابرين. والله يحب الصابرين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikram geunaséh kepada Teungku Muhammad Zubillah yang telah membacakan beberapa ayat suci Al-Quran. Mudah-mudahan acara geutanyoe bak malam nyoe geuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Acara selanjutnya, selawat Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan dilantunkan oleh Teungku Arif dan kawan-kawan. Kepada Teungku Arif dan kawan-kawan, kamoe persilakan dengan segala hormat. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin dan hadirat, mohon berdiri sejenak. صلاة الله، سلام الله على طه. Geunaséh kepada Teungku Arif dan kawan-kawan. Acara selanjutnya, kata-kata sambutan dari Bapak Keuchik Gampông Lam Sité kepada Bapak Keuchik Ansari, kamoe persilahkan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama-tama, marilah kita mengucapkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala yang telah memberikan kita kesempatan sehingga dapat melangkah keunoe u meunasah dalam rangka neudeungoe ceramah Maulid yang disampaikan oleh gurèe geutanyoe, itu kita dengar bersama. Dan lupa mengucapkan salawat dan salam kepada junjungan geutanyoe Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ka geupeudong dari alam hana ileumèe keu na ileumèe, dari alam jahiliyah ke Islamiyah. Hormat lôn tuan kepada imum meunasah, tuha peuet beserta perangkat, kepada staf desa nyang ka berhadir, ibu-ibu, bapak-bapak, dan gurèe geutanyoe nyang ka berada di jalan. Terima kasih kamoe ucapkan kepada seluruh masyarakat Gampông Lam Sité nyang pajoh-pajoh uroe nyang ka likot saling bantu-membantu untuk terlaksanakan Maulid nyang ka tanyoe laksanakan bak bunoe sampai malam nyoe. Kamoe ateueh nama ureueng tuha gampông mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada masyarakat, baik nyang tuha maupun nyang muda, nyang sama-sama ka geubantu mulai baroe sampai uroe nyoe sampai malam nyoe. Alhamdulillah, acara tanyoe ka terlaksana dengan sempurna. Laén daripada nyan, hana lupa jih kamoe mengucapkan terima kasih kepada aneuk kamoe nyang geubacakan seulaweuet dan geubeuet. Alhamdulillah, nyang meulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, aneuk-aneuk tanyoe pun lagèe nyan mandum. Generasi-generasi geutanyoe pun lagèe nyan mandum tanyoe. Bèk lé tameudalèe tanyoe. Bèk dalèe lé, tajok-tajok aneuk lagèe nyoe. Tajok aneuk bak teumpat-teumpat peuet. Supaya pakon generasi geutanyoe teungoh bèk lé lagèe nyoe. Beuna generasi-generasi nyang akan membangun gampông. Kamoe nyoe mungkin ka tuha-tuha hai limong puluh. Padum-padum watèe nyoe ka limong puluh. Mungkin yang dapat kami sampaikan, lebih dan kurang lebih maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Keuchik Gampông Lam Siti. Acara yang kita nanti-nantikan, dakwah Islamiyah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Teungku Sirajuddin Salman. Kepada Teungku Sirajuddin Salman, kamoe persilahkan dengan segala hormat. Saya sebagai moderator ingin mengundurkan diri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada gurée, kamoe persilahkan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah, geutanyoe patut bersyukur kepada Allah nyang sampai malam nyoe geutanyoe mantong sehat, mantong neubri panyang umu lé Allah, dan mantong na lam hati geutanyoe rasa cinta kepada Nabi. Mudah-mudahan geutanyoe rôh lam golongan nyang pernah disebut oleh Nabi. Pada saboh saat, Rasulullah geutanyong bak sahabat, "Wahai sahabat lôn, na taturi, na muphom, na tatuoh, iman soe nyang paleng hebat?" Teungku operator swing, neupeubuet bacut. Geutanyong lé Nabi bak sahabat, "Hai sahabat lôn, na tatutoh iman soe nyang paleng hebat?" Geujaweueb, "Iman nyang paleng hebat adalah iman pada malaikat." Geujaweueb lé sahabat, "Iman nyang paleng hebat adalah iman malaikat." Pakon, geutanyong lé Nabi? Geujaweueb lé sahabat, "Sabab malaikat hana maksiet keu Allah. Malaikat meunyoe geuyue sujud, sujud laju, meunyoe geuyue baca tasbih, tasbih laju, meunyoe geuyue rukuk, rukuk laju, meunyoe geuyue meuratéb, meuratéb laju. La ya'sunallaha sa'ah." Hana meulawan Allah walau mubacut. Teungku operator, neupeubuet bacut, mantong swing. Ka duek jideh. Geujaweueb lé Nabi, "Iman malaikat lagée nyan wajar, karena malaikat seulalu geukalon Allah. Tieb saat, tieb uroe, tieb jeuem, tieb detik, malaikat leumah geukalon Allah. Saban lagée ureuëng jujur meunyoe na CCTV. Ureuëng meunyoe na CCTV jujur wajar, karena geutakot keu CCTV. Na tukang lhôh idéh, na kamera idéh. Jadi, iman malaikat hana that hebat geupeugah lé Nabi. Na iman laén lom nyang leubeh hebat dari malaikat. Geujaweueb lé sahabat, "Meunyoe meunan, ya Rasulullah, meunurot kamoe, nyoe makin brat seuwing sang, lôn peubuet bacut." "Meunyoe meunan, ya Rasulullah, meunurot kamoe," hana operator. Hana operator. Halo? "Meunyoe meunan, ya Rasulullah, meunurot kamoe, iman nyang paleng hebat adalah iman Nabi. Iman Nabi Adam, iman Nabi Syu'aib, iman Nabi Ayub, teumasok iman droeneuh, ya Rasulullah." Ha, terima kasih. Geupeugah lé Nabi, "Kamoe meuiman keu Allah wajar. Kamoe meukalon meurumpok ngon malaikat, meuteurimong wahyu dari malaikat. Tapi na ureuëng laén nyang iman leubeh hebat dari kamoe." Geujaweueb lé sahabat, "Meunyoe meunan iman sahabat droeneuh, ya Rasulullah. Kamoe meuiman keu droeneuh peue nyang neupeugah lé droeneuh. Meunyoe Rasulullah peugah jak muprang, kamoe siap jak muprang. Meunyoe Rasulullah yue puasa tiep uroe, siap kamoe puasa tiep uroe." Geujaweueb lé Nabi, "Gata meuiman kareuna ka tateupeue mukjizat lôn. Nyoe na laén lom ureuëng nyang leubeh hebat iman dari gata nyoe. Nan tusoe?" "Hana, ya Rasulullah. Meunyoe meunan meunyeurah kamoe." Para sahabat geubot jaroe, han ék geujaweueb peutanyaan Nabi, soe po iman nyang paleng göt. Kareuna sahabat ka han sanggob lé geujaweueb, ha, nyoe ka jeuet, ka göt su. Geupeugah lé Rasulullah, "Wahai sahabat lôn, singoh di akhé masa na saboh golongan umat manusia nyang hantom peureunah jirumpok ngon lôn, hantom peureunah jikalon ulôn, bahkan meulumpoe keu ulôn hantom peureunah. Tapi awaknyan beriman keu lôn, awaknyan yakin keu lôn, awaknyan peucaya keu lôn. Nyoe iman nyang paleng hebat." Nyoe nyang lôn maksud, mudah-mudahan beurôh nyoe. Soe na tom meulumpoe meurumpok ngon Nabi? Na tom meulumpoe meurumpok ngon Nabi, Ibu-ibu? Na meuiman keu Nabi? Na peucaya keu Nabi? Na yakin keu Nabi? Nah, satu taeu, jinoe neuseuôt na, satu taeu na yakin peue hana. Satu hana lôn tanyong lé, tatanyong keudroe teuh bak até dan tajaweueb keudroe. Keutika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keuneuk wafeuet, mumèt-mèt babah Nabi. Mumèt-mèt, mumèt-mèt, meugok-gok, meugrak-grak. Geutanyong oleh sahabat setelah Rasulullah meninggal kepada Aisyah, yaitu Ummul Mukminin, ureuëng inong Nabi, peurumoh Nabi, nyoe basa tanyoe. Wahai Ummul Mukminin, wahai Sayyidatuna Aisyah, peue na peusan teurakhir Rasulullah sigohlom geutinggai donya? Geujaweueb oleh Aisyah, watée Rasulullah keuneuk meuninggai, lôn kalon babah beuliau mumèt-mèt. Lôn kalon babah Nabi meugrak-grak. Dan lagée-lagée teudeungoe na suara nyang geukheun. Su hana rayeuk lé, ka lagée su ureuëng meusah. Lalu lôn putoe geulinyueng lôn bak babah Nabi, geukheun lé Aisyah. Peue geukheun lé Nabi? Lhée krak kata-kata geukheun sigohlom Nabi geuwoe bak Allah. Peurtama, "As-salah, as-salah." Hai umat lôn, seumayang, Hai umat lôn, salat. Hai umat lôn, bèk tinggai salat. Hai umat lôn, seumayang nyan amal nyang meunentukan gata bahagia lheueh maté atau ceulaka. Nyan, nyoe hana lôn tanyong lé, na seumayang peue hana. Keu tanda ureueng peucaya keupada Nabi, beriman keupada Rasulullah. Dan dumnan peunteng peukara seumayang. Walaupun haji ubé raya payah taboh péng. Meunyoe jinoe sang lôn 32 juta. Tapi hana geuwasiet lé Nabi watèe keuneuk meuninggai. Tapi seumayang, nyan geuwasiet lé Nabi. Mak padum na wajéb seumayang. Peurtama, seumayang dong. Nyoe taanggab ureueng-ureueng nyang hana seumayang lawét nyoe karena hana muphom. Nyoe sama-sama tacok muphom. Dan mudah-mudahan troh lôn tuan keunoe na faedah. Seumayang kiban? Dong. Idong han sanggob dong lé, teungku, ka leumoh. Sakét tu, ka meuté-té tu, ka hék tu. Duek. Ateueh kursi tu. Bak aleue tu. Nyang seumayang hana tinggai. Han sanggob lôn duek lé, teungku, mumah, badan ka bubok-bok. Kiban cara? Lambông dah uneun, beukeunong bak aleue. Ka jeuet tinggai seumayang, teungku, han jeuet lé kuduek. Han jeuet tinggai seumayang. Han jeuet kuduek lé, teungku. Meunyoe éh dah uneun han sanggob, teungku, lawi. Lambông dah uneun, keunong bak aleue. Han sanggob cit, teungku, linteung. Kuduek manyang, bu lagèe nyoe kira-kira badan meuhadap kiblat. Watèe rukuk, beuôt beuôt. Iktidal, beuôt bak sot, sujud, beuôt lom. Han sanggob lé, teungku. Ka brat that sakét. Jaroe na mumèt, mumèt. Ngon jaroe seumayang. Allahu Akbar. Peue ka gadôh peurintah wajéb seumayang watèe hana mumèt sapeue lé, keucuali jaroe nyang na mumèt? Hana gadôh. Rukuk, Allahu Akbar. Iktidal, sami Allah liman hamidah. Sujud, Allahu Akbar. Hana mumèt lé, teungku, jaroe lôn, hana lé mumèt. Ka preh-preh, preh-preh teusuet nyawöng tu. Mata mantong meuklek-klek, mantong ngon mata wajéb seumayang. Bleuh. Allahu Akbar. Rukuk, pèt. Allahu Akbar. Iktidal, bleuh lom. Sami Allah liman hamidah. Sujud, pèt lom. Allahu Akbar. Teukeudi mata hana mumèt lé, bu. Mata hana mumèt lé, jaroe hana mumèt lé, gaki hana mumèt lé, sapeue hana mumèt lé. Mata meuthèe, mata, nafah ka preh-preh. Keuneuk teusuet nyawöng. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teudeungoe su azan. Jeuet tinggai seumayang? Han. Hai lôn, walaupun mata hana mumèt lé, teungku, mantong thèe, mantong. Han jeuet tinggai seumayang. Bayang lam pikiran. Nyan dum brat peurintah seumayang, syedara meutuah. Cuma jinoe padum le ureueng nyang hana seumayang. Meu'ah syedara meutuah, hana peue lumpo rahmat Allah lam gampông geutanyoe, meunyoe lam gampông geutanyoe na ureueng nyang hana seumayang. Hana peue lumpo talumpok ridha Allah bila lam saboh gampông na ureueng nyang hana seumayang. Masalah ureueng nyoe, ka lheueh peugawée nyan. Ureueng po rumoh hana seumayang ladôm. Ureueng agam hana seumayang, ada pakat, "Pak, seumayang dulu ni." "Oh, kon peue teungku, nyoe lôn seumayang, tuho lôn di jamé tu." Aku kadang tahu. Ureueng inong-inong jak bak rumoh khanuri meukawen, gob meukawen, gobnyan hana seumayang, sibuk péh buah, sibuk péh sapi, sibuk lawok aweuek. Tanyoe lé gob seumayang nikah, peue seumayang-seumayang, ka yue jamé, yue ramé, hana kuah jih. Seumayang jeuet-jeuet. Syedara meutuah, keu soai tapupui teuseurah, tapi keuwajiban lôn peugah. Saboh seumayang nyang tatinggai siumu udeb. Siumu udeb, saboh tok nyang hana taseumayang, syedara lôn. Padum lôn beungéh Allah. 8000 thon beutôi lam neuraka syedara meutuwah. Hana arti ka di mulod. Hana arti samadiyah, hana arti haji, hana arti umrah, hana arti musafir bila seumayang hana. Hana faedah. Takalon di mulod dua boh idang, 10 boh idang, 100 boh idang, demi Allah, hana faedah meunyoe hana taseumayang. Nyoe masalah syedara meutuwah. Nyoe masalah uroe nyoe, ka ramé geutanyoe taanggap seumayang nyan, taanggap enteng seumayang nyan, taanggap ringan seumayang nyan. Maka syedara meutuwah, keutika geutanyoe meuninggai, awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salah. Nyang phon neupareksa lé Allah, seumayang, kon haji, kon ka di mulod. Geutanyong bak malaikat, "Ci pareksa na seumayang?" Pareksa kon bak gob. Pareksa kon bak babah. Babah nyoe carông that sulet. Kon bak babah pareksa. Puji, lok lom surat Yasin. Soe na teuingat pih jipeugah sigoe ayat padum. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Uroe kiamat babah manusia mandum meutôp, babah lôn meutôp, babah awak droeneuh mandum meutôp. Wa tukallimuna aydihim, tangan mereka akan mengadu kepada Allah. Nyoe jaroe mengadu kepada Allah. Na seumayang atau hana, jaroe mengadu. Ban hana seumayang meupeuriksa pun na seumayang, hana. Tôp buku. Puasa tôp, seumayang, meunyoe seumayang hana, puasa tôp, haji tôp, numpot tôp, gagam sapeue hana. Nyang meucéh. Maka meu'ah sadan lôn. Uroe nyoe, lawét nyoe, na gampông-gampông geujak deungoe ceuramah, geujak mita ucu. Nyoe ka salah peuubat. Watèe rapat phon, peugèt rapat, nyoe soe taundang ceuramah. Teungku pulan taundang, oh, bèk, bèk. Apa? Hana lawak sagai. Soe cit taundang? Teungku pulan taundang. Meunyoe gobnyan dari phon sampoe habéh, na phon akhé, akhé phon, phon. Peue nyang deungoe ceuramah nyang mita ucu, kon nyang mita ileumèe. Nyoe salah peuubat. Sakét ulèe jak jép bodrek. Sidét jak jép bodrek, hana puléh. Tapi nyang mita ileumèe saling menasehati, saling mengingatkan. Hai teukeudi lam donya nyoe na ureueng raya that salah. Miseue na geuchik, nyoe kon lôn cerita keu geuchik tanyoe, bèk teukeue geuchik tanyoe, lôn han turi geuchik tanyoe, han tu'oh geuchik tanyoe. Nyoe lôn cerita miseue contoh. Miseue na geuchik, péng ADG 100 juta. Péng untuk anggaran gampông, bantuan untuk peugèt gampông 900 juta. Nyang geupakèk 500. Nyang geupakèk 500, 400 juta jih hana geupakèk. Tapi lam peutanggung-jawaban nyan. Idrop. Idrop. Hai idrop na bun. Mampu Allah buka. Ku malaikat buka. Atau ka idrop. Ka teubukti, ka na teumuan, nyoe tidak sesuai spek. Nyoe bangunan nyoe, bak kamoe trok-trok, bak kamoe pareksa, paléng-paléng lam peugèt 400, 500 tu hana bak péng. Nyoe kamoe peunjara pun, 10 thôn. Bagi dua, bunoe na geucok péng 500 juta, jok ureueng pareksa nyang 250, tinggai keu geuchik 250. Ka aman. Nyan meunyoe tukang pareksa nyan bulo keu péng. Bunoe geuchik jika bulo keu péng, tukang pareksa bulo keu péng. Ka blah hana jeuet syedara. Ma di akhirat soe tamong sorok syedara tuah. Nyoe teukeudi hana taseumayang. Le nyang muda-muda, kon awak muda-muda hadir malam nyoe, insya Allah awak muda-muda laén hana seumayang. Soe tamong sorok? Ban geupeudong lé malaikat ateueh nuraka, nyoe gata 50 thôn, nyoe gata 500 thôn, nyoe gata 5000 thôn. Soe deungon saboh Allah? Dak jitôb lé Allah, bak saboh ulôn. Allah hana deungoe dalam doa. Nyoe keuh jinoe Allah geubri keuseumpatan keu geutanyoe watée udeb lam donya nyoe, tasadari ho arah peurjalanan udeb geutanyoe. Meunyoe ngon manusia nyoe jeuet tawé-wé. Tapi beutaingat bahwa dosa dengan manusia tak ada cara tobat selain dimaafkan oleh manusia tersebut. Nyoe meu'ah, ilôn cit lagée nyoe cara peugah haba, ilôn plah-plah dua. Miseue na ureuëng khanduri di rumoh. Nyan bak meulasah keu tika. Geucok tika di meulasah nyan geuwoe u rumoh. Geuleueng keu teumpat iduek jamé, teumpat ipajoh bu jamé, teumpat ijieb ié jamé. Jeuet meunyoe lôn peugah na cuntoh, bék neupeukhem, bék neusurak, tapi tobat. Geucok tika puwoe u rumoh, nyan khanduri bubena jamé nyang geuduek di tika nyan, ban saboh tuboh khanduri hareuem. Khanduri di rumoh, pasang sidang nyoe bak kran meulasah, seutarek di rumoh, neumasak bu ngon ié nyan, masak kuah ngon ié nyan, nyan saban nyan, dikeu kuah hareuem, dikeu bu hareuem nyan. Khanduri geutanyoe, geutanyoe beubeureukat aneuk meukawen, pane beureukat ka tabalut-balut mata hareuem. Nyang ijok honda plat mirah, peulara leumo limong boh, leumo limong geutanyoe jak koh phon honda plat mirah nyan. Beungoh sigoe jak koh, seupôt sigoe jak koh, ka raya leumo nyan peubloe jak umrah, umrah-umrah nyan umrah hareuem. Nyan dosa deungon manusia, syedara meutuwah. Atau peugawai negeri jak u kantô, poh 7 lewat 10 juga trek, terima kasih. Nyan jak wé-wé droe, poh 5.30 baru nyoe balek u kantô. Hai syedara meutuwah, saboh sueb makanan hareuem geupeugah lé Rasulullah, saboh sueb binoe. Padum yum bu binoe, Ibu? Ka masak bu padum yum binoe? Na yum 100 rupiah. Na yum 100 rupiah binoe bu, binoe dicek dulu. Na yum 100 rupiah. Na? 100 rupiah. Ubé saboh sueb bu tapajoh, saboh sueb makanan hareuem, tapasoe lam pruet, tamamoh-mamoh, tauet, 40 uroe geutulak doa lé Allah. Dumnan beungéh. Nyoe hadis Nabi. 40 uroe geutulak doa lé Allah. Gara-gara saboh sueb bunoe makanan hareuem. Meunyoe awak peugawai bunoe tamong kantô poh 7.30 teuka absen, poh 9 baru na. Padum sueb. Woe rumoh, nyoe meu'ah syedara meutuwah, nyoe, nyoe, tajak kesimpulan keudroe sama-sama. Woe rumoh, gaji nyan, nyang gaji hana teukeureuja. Atau model koh peuleumô lagèe ata bunoe, peubloe leumo nyan, bloe breueh, peubloe leumo nyan, peugèt rumoh. Ipakèk lé inong, ipakèk lé aneuk, geujôk deunda lé Allah. Jeuet keu ureueng nyang batat até, keu akhirat ubé hana galak. Nyoe salah nyang geupuwoe makanan hareuem. Nyan, jinoe kiban geupeulaku lé Khalifah Umar bin Abdul Aziz, syedara meutuwah. Nyoe contoh geutanyoe ureueng Islam. Walaupun uroe nyoe ka mulai langka, mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ureueng nyang langka. Baru woe aneuk ubit ubé nyoe. Ayo. Hoi, keunoe, keunoe. Nyoe Khalifah Umar bin Abdul Aziz, sidroe gubernur, meunyoe nyoe sidroe presiden. Peue bayoe? Boh kurma aku. Pak Kacau. Inan, bapak nyan. Rupajih na bak kurma sibak jitimoh ateueh batas tanoh. Antara tanoh gobnyan ngon ureueng tanoh blah deh. Pajoh lé aneuk. Peue geupeugèt lé Khalifah Umar bin Abdul Aziz, geupeuhah babah aneuk, geuklok sampoe trok lalu. Klok. Jubit darah. Luka takue aneuk, luka lukung aneuk. Habéh geubuet boh kurma nyang ka imamoh, nyang ka iteulan. Aneuk nyang ka luka takue, nyang ka jubit darah geuplueng bak mak, "Umi, Umi, sakét that lôn, Umi, ka jubit darah." Maka aneuk geuklok lé abu lam takue lôn, sakét that, Umi. Geuteubiet mak. Seorang ibu, weueh keu aneuk, geuteubiet, geujak tanyong bak Peue jaweueb lé Khalifah Umar? Leubeh gét meudarah jinoe daripada geukeubah that até lé Allah singoh lam neuraka. Teuma ladôm yah sengaja geupuwoe hareuta lagée bunoe. Geuba moto, meuteumé 12 boh trek, geupeugah lapor bak toke siplôh. Dua boh jameun lam balon. Jeuet keu keupala sikula, na péng 500 juta, lam laporan habéh geupeugét bak 500 juta, padahai nyang na peugét 200, 300 juta bagi sinyoe BO, bagi sijéh BO, tinggai 200, woe rumoh. Maka keupala sikula dah, nyoe cerita keupala sikula langét, dan cit bunoe cit langét jih. Batat até aneuk, batat até aneuk, batat até inong, batat até droe, kadang geupajoh hareuta hareuem. Nyoe syedara meutuwah. Nyoe nyang peureulée tapeunyum-peunyum lé geutanyoe. Mudah-mudahan hana kreueh lôn peugah. Na batat até nyoe peue hana, tanyong bak droe. Bila han teuingat keu akhirat, han teuingat keu kubu taéh sidroe teuh, nyan tanda ka batat até. Nyang teuingat udeb lam donya nyoe, rumoh ka raya beuraya lom. Rumoh ka lagak beulagak lom. Seumayang hana beulagak-beulagak. Seumayang hana geumot-mot-mot. Bang pakat buet siminggu sigoe, nam droe, jak tujoh droe, lapan droe. Untuk peugét rumoh, geumeu'ah habéh. Untuk geubloe bajée lagak, geumeu'ah habéh. Untuk geubloe moto lagak, geumeu'ah habéh. Boh ka jinoe lôn bri bayangan, lôn ci tanyong, ka deuh seuôt ibu-ibu. Nyoe poh padum? Nyoe poh 11, ya? Poh padum, padum? Nyoe sabe neuseuôt mama lôn. Nyoe contoh, teukeudi malam nyoe yah aneuk meuninggai. Wah, na peue teukeudi kan pun takot teukeudi ma. Meunyoe gohlom jatah maté, jangan maté. Teukeudi malam nyoe yah aneuk meuninggai. Nyoe pih meuhak meuninggai, poh 10 lewat 10. Peue na geukubu di malam nyoe tu? Meunyoe meuninggai poh 10 malam, kiban posisi? Hana kan? Singoh kan? Singoh. Singoh malam nyoe, paléng-paléng ureueng geujak geukubu Yasin. Nyang pumanoe singoh di rumoh, poh 7. Nyang puih kubu, puih kubu, nyang pumanoe, pumanoe, pumanoe peukafan, kemudian seumayang mungkin leubeh kureueng poh 9 lah ka bak kubu. Watée malam nyoe teukeudi geukheun lé teungku, miseue lôn teungku. Teungku gampông inoe, lôn kheun, "Bu, nyoe bapak kon ka meuninggai." "Nyoe teungku, bunoe poh 9 gobnyan meuninggai." "Nyoe keuh kamoe bunoe na rapat, han jeuet meujak ilée, meunyoe ka poh 10 lewat 15 minét. Bapak han mungken lé tapeukubu malam nyoe." "Meukiban cit, Teungku?" "Singoh, poh 7 meujak kamoe keunoe, baru tapeumanoe, tapeukafan, taseumayang, tapeukubu." "Jeuet cit meunan, Teungku, kiban tapeugét?" Jadi bunoe, Ibu, malam nyoe, malam terakhir, Bapak bareuéh ngon droe lam kama simalam teuk. Ateueh teumpat éh lagée biasa. Neutem? Neutem? Ha, deungoe keudroe padum seutia. Katanya bak ureueng agam saban cit jawaban. Teukeudi ibu meuninggai malam nyoe, ibu éh saja na teumpat éh lom malam teukeudi, han cit jawaban. Peue makna nyang peureulée tacok? Teunyata lheueh maté hana sapeue. Teukeudi na moto. Ureueng na moto. Peue geujak ba bak kubu singoh geupeuék ngon geureunda lam moto droe nyan. Nyan, ureueng watée meuninggai, jak ba bak kubu moto droe ngon geureunda. Nyan. Moto droe siba, dua bulan, nyoe hana bulan, beca. Hai tu. Na nyang ikat geutanyoe? Binéh uruek. Meunyoe nyoe uruek, nyoe nyoe. Meunyoe brat that gaséh, nyan watée nyan ceungok lam uruek ngon ié mata. Lakoe geuh lam kubu timbun bacut-bacut, inong geuh lam kubu timbun bacut-bacut, ilée ié mata teujoh, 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 teujoh. Lheueh kubu, na geuduek mantong. Awak ibu-ibu, inong, na iduek mantong neh kubu keutika iba bak jak woe. Nyan wajéb kan? Lakoe saban cit. Lheueh kubu inong nyoe bak jak woe, geuduek jak woe. Sidroe teuh cari lam kubu. Soe nyang seutôt tanyoe? Nyang keu jih pangulée phon nyang seutôt meunyoe seumayang. Keutika taseumayang lam donya hana, lheueh maté kamoe, lheueh maté tanyoe, ijak gob Samadiyah, di meulasah 3 malam, di rumoh 4 malam, adak siribée malam, hana faedah. Nyoe ingat syedara. Ka tuha tanyoe maté teuh, kaya teuh, lé tadi lepeng, atau aneuk kaya, isi rumoh saboh, tujoh boh, 10 boh. Hana troh bak tanyoe, nyoe tanyoe hana seumayang. Hana faedah. Jadi nyang hebat cari tanyoe pat. Hana hebat tanyoe jadi orang tua. Maka tanyoe nyang hebat adalah bagi adoe-adoe lôn nyang muda, neusok siluweue panyang silakan, neupakai bajée oblong silakan, neupeulok bajée u dalam silakan, pakai kacamata itam silakan, kayém neuduek bak warong silakan. Tapi keutika musoh azan, woe rumoh nyang gohlom neukeujeuet seumayang. Woe rumoh. Trok rumoh tui seumayang lam kama, lakée bak ureueng syik, "Mak, lôn neupeugét kama manoe saboh lam kama." Keupeue na? Tulông mak, pokok jih neupeugét. Woe rumoh tui seumayang lam kama, lam kama seumayang nyoe boh jih neujak beulasah. Malée nyoe, ka na hantom lôn nyang kon, lam kama seumayang. Allahu Akbar. Seumayang lakée amphon, ya Allah, neupeuamphon lôn, ya Allah. Seulama nyoe até lôn ka teutôp, ya Allah. Seulama nyoe até lôn buta, ya Allah. Hana soe bantu. Hana soe bantu. Adak teungku raya that seuruban, ubé dua goe seuruban lôn raya nyoe. Geujak meudoa bak rumoh tanyoe nyoe hana taseumayang, hana faedah. Inoe padum uroe meudoa nyoe na ureueng meuninggai? Bak beulasah padum malam? Lhèe. 3 malam. Oleh nyan keudéh rumoh nyoe na geulakée. Ya. Nyoe na geulakée simalam, jak simalam. Nyan nyang di beulasah 3 malam nyan, beumeurateb pula-pula bingkui ureueng, meunyoe ureueng maté nyan hana seumayang, hana faedah. Hana troh. Nyoe bèk na anggap keu haba lôn, lôn peugah phon. Maka syedara meutuwah bèk na tinggai seumayang. Apapun alasannya, sekali lagi lôn ulang, bagi adoe-adoe lôn nyang muda, nyang seulama nyoe hana neuseumayang, mulai malam nyoe taubat keupada Allah. Sebab meuninggai geutanyoe hana meucéh tuha. Ilôn kira-kira 3 buleuen nyang lalu, mungken leubeh kadang. Jak meudoa bak peringatan tsunami bak saboh gampông di Aceh Rayeuk. Lheueh meudoa, lheueh khanuri. Khanuri ibu kota. Ibu kota mandum ibu kota. Ulôn beusama padub-padub droe ureueng, geujok idang nyang lagèe kamoe buka idang saat nyoe. Sidang buka idang geukheun lé Pak Geuchik. Hana that-that Teungku, ka 50 uroe sinyak lôn. Hana that-that sinyak lôn ka 50 uroe. Rupa jih aneuk geuh nyan ka geuwoe bak Allah umu ka 50 uroe meuninggai. Muda that dong. 19 thôn. Sehat. Balang honda, ka mawöt, reubah, bak reubah, meuantok ulèe ngon seumén bak ulèe jeumatang. Jeumatang paneuk, keuneuk geuboh seumén bak ulèe, reubah, ngon di likot, lheueh. Meunan reubah honda, ngon di likot, lheueh, sehingga luka bak punggong geubacut, hana rupa. Meulecet-lecet. Nyoe di beliau nyoe meukumat bak honda. Meukumat di bahu ju lé honda, sehingga meuantok ulèe bak ulèe jeumatang. Meunurot cerita, ngon nyang seulamat, cit watèe nyan kon ka hana lé. Nyan soe jamin manusia watèe tuha? Hana jaminan, hana dong tuha. Geutanyoe uroe nyoe nyang ka geubri umu padum geubri lé Allah. Lôn alhamdulillah 48, padum cut, hana dong. Peue sidroe cut? Peue sidroe cut? Ideh rahasia bak Allah. Dan sigoe teuk lôn tuan ulang syedara meutuwah. Lheueh maté geutanyoe hana lé watèe untuk tapeubuet nyoe dan nyoe. Nyoe meunasah geutanyoe meunurot lôn luar biasa lagak. Luar biasa lagak. Meunyoe ukuran meunasah, meunyoe meunasah, dumnoe ka luar biasa lagak. Tapi demi Allah, syedara meutuah, hana geutanyong singoh lé Allah, peue na lagak meunasah gampông kah? Na raya meunasah gampông gata? Na meuculek-culek meunasah gampông gata? Na meucék lagak meunasah gampông gata? Hana geutanyong lé Allah. Nyang geutanyong na makmu. Na geujak seumayang ureueng inong. Na geumeurunoe. Nah, meu'ah syedara meutuah. Nyoe kayém that lôn cerita sebagai bahan pegangan. Ulôn hana na kitab. Karena lôn jak sikula, lôn ka dokto. Meunyoe ék lôn urus kadang singoh jeuet keu profesor. Lôn S1 di Meulaboh, S2 bak IAIN Ar-Raniry Banda Aceh, dan lôn cok S3 keumbali nan ka keu UIN, UIN Ar-Raniry Banda Aceh, lôn selesai dokto buleuen Agustus 2020. Ka 2 thôn leubeh lôn dokto. Nyoe kon woe dokto, kon nyan lôn peucerita. Watèe lôn sigoh lom lôn cok dokto. Watèe lôn selesai S2, keubeutulan trép meusilang bacut, karena lôn sibuleuen keuneuk sidang S2, meuninggai keuluwarga, meuninggai ureueng inong. Rab-rab hana jadi selesai. Maka lheueh selesai S2, na meulheueh hana jadi thôn, peuet thôn, baru cok dokto. Jadi lôn keuneuk selesai, ka lheueh sidang. Ka lheueh sidang, meureumpok ka lheueh, ka sah. Ka sah, leusan lôn ka jiteurimong. Tinggai jak peucacung dosen. Watèe geu-eu na titek salah saboh. Salah titek. Geukheun. Lôn hana peucaya lé. Pakon, Pak? Nyoe salah nyoe. Nyoe kon titek nyoe, koma. Nyoe ka lheueh lé. Jadi buku raya nyoe. Pertama, lu Nanti ada buat dua. Ada 10, ada 10. Karena boleh, kan lengkap, kita dekat. Jadi, Pak, ya ubahlah. Masa sidroe magister lagèe nyoe tulisan? Ya, woe. Woe, buka lom, keutik laén, jilid lom, lem lom, habéh pèng 20 ribèe tu, kon 10 ribèe, 10 ribèe. Karena mana 10 boleh nyang milék. Ba lôn udeb dikeue bak kampus baru second, baru sah lôn cok S2, baru jeuet keu S3. Udah rezeki malam nyoe, alhamdulillah. Oke, terima kasih. Saboh titek salah, hampir ke. Nyoe seumayang tanyoe beurumoh titek na salah. Nyoe tanyoe nyang ka seumayang, na tom tatanyong, seumayang tanyoe beurumoh titek salah. Nyoe hana tameurunoe, tentu cit. Nyoe maka saran lôn nyoe, ha, nyoe. Tapeugah huköm lagèe apa bunoe. Singoh bak geuchik tanyong lé Allah. Kiban agama lôn seulama gata jipeuchik. Di gampông nyang gata pimpin sibagai geuchik, kiban agama lôn na makmu. Maka saran lôn, ya, Bang. Peugét beuet singoh. Ai. Meunyoe ka na peugét beuet, meunyoe ka na peugét beuet, tajak. Tanyong bak teungku, teungku, neutueng seumayang sigoe keu kamoe, kamoe keuneuk kalon kiban cara tueng seumayang. Tueng seumayang. Teungku, neuci baca Fatihah sigoe dikeue kamoe, kamoe keuneuk deungoe, kamoe tueng Fatihah kamoe peugohlom. Iyyaka na'budu, meutasydid. Peue dia dakwah? Wahai Allah, hanya Droeneuh nyang kamoe seumah, wa iyyaka nasta'in, dan hanya bak Droeneuh kamoe lakée tulông. Nyan arti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Beutôi arti jih, pakon beutôi? Karena baca. Tabalek tu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyang keu kamoe balek. Meunyoe bunoe iyyaka na'budu, jinoe jeuet Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mata Allah. Mata Allah, wahai mata Allah, hanya bak gata kamoe lakée tulông. Leumah mata Allah lam seumayang, gara-gara salah baca Fatihah. Meurunoe hana, beugét peue di teungku ka pengumuman. Padahai untuk masyarakat neuteubiet, teungku ka trok. Hana teubiet. Nyoe syedara tuha. Tameurunoe. Dan ketika geutanyoe berusaha, tidak akan sia-siakan geutanyoe. Buka, ini. Na rumoh nyang pakai pembantu nyoe? Rumoh nyang pakai pembantu? Hana. Hana. Bekerja keudroe mandum ngon pahala. Berarti tak boh cek-cek. Teukeudi lôn na pembantu, atau tanyoe na pembantu. Watée tajak pakat lôn jih, cakeuh meunoe. Tatem keureuja bak rumoh lôn. Gaji 2 juta sibuleuen. Gata tapajoh bu di rumoh, peue nyang galak tapajoh. Peue nyang lôn pajoh, nyan pajoh di gata. Nyoe tamong seumudah, pakai di mesin cuci di rumoh. Nyoe keumeung geusok, pakai di lôn geusok di rumoh. Oh, gata peureulée lemari, lôn jok kama saboh. Gaji 2 juta. Oh, jeuet, peue keureuja lôn? Keureuja gata seumeurah, meugeusok, magun, puléh rumoh. Seumeurah, meugeusok, magun, puléh rumoh, peuet boh. Ingat lam até jinoe nyan, buhai nyan dia buet, dari rumoh banyak jipun. Gaji 2 juta, pajoh mangat lôn tinggai bak rumoh ureueng kaya. Keureuja peue meunoe? Seumeurah, meugeusok, magun, puléh rumoh. Nyan kan masôk murah ingat nyan. Ka keureuja. Lalu bak saboh uroe, lôn kheun, miseue nan jih si A. Ha. Nyoe pat, teungku. Tulông jak bak rumoh sikula TK siat. Peubuet jak tueng adék siat. Ha, biasa kon jak di siman, meunyoe siman hana, jak tueng siat adék. Ka jak tueng lé si A bunoe bak rumoh sikula TK jak tueng adék. Lhèe uroe lheueh nyan, nyoe pat. Tapi na tueng lé si A lé. Itu ngon peutrôn lé moto nyoe cok tamong lam rumoh si A. Ka tamong. Lhèe uroe lheueh nyan, tuan, nyang jak adék jak bak rumoh sikula. Lhèe uroe lheueh nyan, tuan, salah muda tu. Iya, Bah. Cuma saya gaji. Ka duek. Nyoe bèk jeuet lé, Bung. Nyoe awak ka duek na, latih lawak ié jeuet lé, ié kubong. Nyoe beutôi deh. Apa? Nyoe bèk duek lé na, latih lawak ié keunoe, nyoe idong kubong. Gaji lôn gaji nyang biasa. Nyoe keuh gaji lôn kon 2 juta. Tapi meu'ah teungku lôn kon nam tamah buet bacut. Ya, tueng adék bak rumoh sikula na dua goe. Kemudian lôn peutamong barang uroe nyan. Hék tu, uroe nyan lôn rhah Honda na dua goe. Jadi, neutamah lah bacut. Kira-kira kita pakai lom pembantu nyan? Hah? Dia pakai lom? Ajak lah dia berlubang tuyul. Oh, lagèe nyan cara jih. Ha, nyoe pat peutamah 10 ribèe. Nyoe pat lampôh mulia, bak lampôh mulia ka keureuja. Kita tak kerja di hotel. Gara-gara meutamah buet, berarti meutamah buet, lakèe tamah wah. Wah. Nyan ngon manusia. Tapi ngon Allah, nyoe sakti watèe woe sineuk peubuet ju. Soe ka ngaji. Ibu-ibu beureuja haji soe? Na? Hana? Na peureulèe pahala haji? Ureueng agam ikot na geureuja haji? Na geureuja? Jinoe meu'ah, na geureuja haji? Gohlom. Na peureulèe pahala haji? Duri haji, nyang haji ingat. Geuhôi Siti Aisyah lé Rasulullah. Aisyah, ta'ali, jak keunoe siat. Neupat lom lé Rasulullah, "Wahai Aisyah, sigohlom taéh, peubuet haji ka sigoe. Tapeubuet haji sigoe, tapeubuet umrah sigoe, nyan barô taéh." Pikiran Aisyah, kiban tajak u haji nyoe kon musém haji. Kiban tapeubuet haji. Meunyoe tapeubuet umrah ka jeuet, tajak cok miqat, tajak u Tan'im, meunyoe tabalek, tatawaf, tasa'i, tatahallul. Ka jeuet, tapi han sép watèe wajéb. Bagaimana cara lôn peubuet haji, ya Rasulullah?" Wahai Aisyah, soe mantong nyang watée jiéh malam bak teumpat éh, dibaca tasbéh lhée goe troh, "Subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar." Bék Allah, wallah. Subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Lhée goe tabaca, langsung geutuléh pahala lé malaikat. Pahala sigoe jak haji, pahala sigoe jak umrah. Allah Tuhan. Jadi nak jaroe sigoe ibu-ibu, soe nyang hana peubuet lawét nyoe. Hana. Neutem peubuet. Bak ureueng agam hana peureulée tanyong lé saban sang. Sama dengan hana rhot peubuet, pakon kadang boh tateupeue. Hah? Mungkin kadang ibu-ibu na cit lawét nyoe kadang hawa meujak deungoe teungku nyan lawak that, jak mita lawak, kon jak mita iéleumé. Nyoe meu'ah kon lôn kheun keudroe. Tapuwoe iéleumé. Ya, tawoe sateue, bagaimana taéh? Subhanallah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, wa la ilaha illallah. Tapi ibu-ibu nyang hana jak lakoe malam nyoe, neupeugah iéleumé. Peugah ilée bak lakoe, peugah teungku bunoe, watée taéh, geuyue kheun tasbéh lhée goe troh, bak meurumpok pahala sigoe jak haji, sigoe jak umrah. Bék takheun-kheun ju, bék takheun-kheun ju. Subhanallah, la ilaha illallah. Deungoe lakoe. Nyoe. Padum yum balasan nyoe, cit yum tiga. Yum tiga ibu-ibu, padum yum balasan nyoe. Neuci ureueng agam tiga, neuci boh yum tiga balasan nyoe, nyoe tak. Dari phon sampai dumnoe, padum na habéh péng. Sisét péng 50 juta. Ha, sisét. 100 péng habéh. Bèk kureueng, bèk kureueng. Nyan bèk kureueng, 100 juta yum balasan. Tabandeng ngon istana, tabandeng ngon istana, na lagak balasan nyoe. Hai, meunyoe tapeubandeng ngon istana, na lagak? Na, peue lagak lé tapeubandeng ngon istana? Na, ibu-ibu. Teungoh beungoh. Pura. Pura barang apa je. Poh 7.30 hon ya. Jak kerja. Jak rumoh. Di rumoh, na nyang di rumoh, na nyang jak kerja. Poh, meunyoe tahu dia. Ha, poh 7. Ya. Bapak jadi nyoe nyoe lho. Nyoe nyoe dia belum dia. Cukup watèe nyang duit. Dari phon dah peugah, dari pondasi sampai leuka dunoe. Cukup watèe 6 buleuen, kira-kira bekerja berburu ju. Cukup? Enam. Nah, trép 6 buleuen. Hai, ibu buah, nyoe rahasia, tapi kita peugah kok. Seumayang duha 12 rakaat. Nam goe tiga saleuem dua rakaat, seumayang duha 12 rakaat, langsung geupeuget saboh istana nyang indah lé Allah di dalam syurga. Nyang kama jih ubé, nyang lagak jih hana tarunoe bayang. Padum trép? 25 menit. 25 menit dah seumayang duha 12 rakaat, balasan jih saboh istana nyang indah. Meusti bèk-bèk hana habéh, nyoe meunasah nyoe geumeunurot lé. Nyan secara akhirat. Secara dunia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demi Allah, ureueng nyang jaga seumayang duha paleng kureueng dua rakaat, demi Allah, han susah udép. Baik, tanyoe lagèe nyoe ka roh ubit. Ya. Ilèe tu keureuja uroe malam pula pikul. Nyoe cuba boleh tengok rumoh, seumayang duha. Hana watèe keu 12 rakaat, dua rakaat. Wudu hana jak kalon, peubuet 12 rakaat. Meunyoe hai neupeubuet sidroe, tiep uroe minggu neujak gunong, jak dayah. Haba breueh, nuya intat. Geutem intat. 14, ka mulai bak dayah. Seumayang duha 12 rakaat. Ibu-ibu na nyang dari kota, na nyang dari Bungé, Na nyang dari Lesu, na nyang dari sekitar, seumayang duha berjamaah, ulôn imum. Selesai seumayang duha 12 rakaat, zikir. Selesai zikir, beuet sampai poh 11 lewat 30. Meunyo jam poh 11, paling teulat poh 12 ka jeuet atu. Kadang hana seumangat seumayang sidroe 12 rakaat, jak bak dayah. Hana payah ba seudeukah, bèk dipike nyoe payah ba seudeukah keu teungku sigoe jak, hana payah. Meunyoe neuba seudeukah keu dayah, kamoe cok pahala awak droeneuh. Keu lôn seudeukah. Ureueng nyoe geusapat seudeukah keu lôn, lôn jeuet lôn peugah ka jeuet geusapat seudeukah, pih bèk jok keu lôn. Ka lheueh nèk keu lôn nyoe tajok keu aneuk santri, dan bak santri na, bak dayah na santri yatim. Yatim, biar alhamdulillah ureueng tuan tanggong biaya bacut-bacut, ka teubantu bacut ngon biaya nyan. Di ka na seudeukah ureueng. Watèe suboh. Le that lôn bahas, cuma baru boh nyang ingat lôn tu. Dan kalau le that, kita pun hai dah bubuet ni, kita cok sama-sama deh. Pertama, kita ih dulu kita baca tasbih padum goe, lhèe goe. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Lhèe goe. Maknanya, bunoe seumayang duha 10 rakaat, nyoe peureulèe balasan istana 12 rakaat. Nyoe imbalan di akhirat. Imbalan di donya mudah rezeki. Terutama seperti imbalan di akhirat, tapi baru lôn peugah lagi nyoe. Titi sirat syedara meutuah. Titi, nah di titi nyan neraka. Nah di titi nyan syurga, titi nyan neraka. Padum trép nyoe tajak normal, 1500 thôn peugah lam hadis. Peugah lam hadis, panyang titi sirat nyan 1500 thôn, nyoe tajak normal. 1500 thôn, mendatar 1500 thôn, thôn 500 thôn, baru trok lam syurga nyan seulamat. Tapi ureueng nyang seumayang duha tiep uroe paling kureueng dua rakaat, maka akan meulewati titi nyan lagèe ibarat kilat, blek, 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 ka troh udeb ladeh. Allahu Akbar. Mangat that ka tateupeue syedara meutuah. Enteuk suboh, ka jaga geutanyoe, watèe ka lheueh seumayang gob jaga. Atau teungoh seumayang gob jaga, atau teungoh azan jaga. Beurangkajan jeuet, nyang peunteng mantong suboh. Teungoh seumayang. Leukeue seumayang, seumayang sunat dua rakaat. Kiban taniet, usalli sunnatal fajri raka'ataini lillahi ta'ala. Sahaja lôn seumayang sunat fajar dua rakaat kareuna Allah Ta'ala. Soe na peubuet? Nyang ka mat-mat na. Nah, mulai suboh tu. Sigohlom taseumayang suboh, baca beugok ka lheueh seumayang, geutanyoe gohlom taseumayang, watèe suboh mantong panyang, seumayang sunat fajar dua rakaat. Ina pahala, raka'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua boh rakaat seumayang sunat fajar, nyang ka lôn peugah tanyoe. Geujok pahala lé Allah di akhirat, meunyoe taboh yum, leubeh meuhai dari yum donya beserta seluruh isinya. Oh, luar biasa. Kadang udeb cit 10 malam tu, ibu-ibu tu ah, beumeurumpok 10 goe jak haji. Kadang antara geutanyoe umu cit 10 malam tu. Mulai malam nyoe punya haji cit malam. Na dawa dah leubeh goe dia. Tiep uroe beuna tapeugét istana saboh di singoh lam syeuruga. Udeb 10 uroe teuk, 10 boh istana. 12 rakaat seumayang duha. Lam donya nyoe, mubi rumoh lam bui-bui meulasah nyoe rumoh tu, tu cen di galak. Na galak ibu-ibu nyoe rumoh bui meulasah nyoe. Dua lantai tu, na galak. Wah, galak. Nyoe istana. Allah, la ilaha illallah. Maknanya tanyoe, na peugah-peugah keu gob. Ibu na peugah-peugah keu gob. Na, nyoe berarti beliau. Nah, ibu-ibu, meunyoe uroe jih, mupat nyan dari inong, nyoe memang agam baca mupat. Upat menteri, upat si pulan, upat si pulan. Hai ibu-ibu, ureueng mupat, meunyoe hana geuampôn lom, hana geumeu'ah desya, ureueng nyan hana jeuet tamong syeuruga. Geutanyoe sabe taseumayang, sabe tapuasa, sabe tajok seudeukah, sabe tajak keunoe, sabe tajak keudeh. Teuma jimat droe tinggai, tapi lam syeuruga hana tamong gara-gara peugah keu gob. Ladôm pih geupeugah na deungoe. Kan biasa nyoe watèe woe bak khanduri nyan. Woe khanduri meucungut keu muka, krot keu muka. Ditanyong lé ureueng laén, "Pakon krot that nyan? Ka lheueh neujak?" "Tuhan krot dah." Na takheun, "Lôn ka 2 uroe 2 malam bak rumoh nyan." Bukan 2 uroe 2 malam, ilôn tiep buet sapeue? Ka rhot tiep buet lagèe nyoe, na tipu bungkôh mungken nyan. Beungèh keu rupa rumoh, Tuhan jijok bungkôh. Nyan ka upat. Beuseuôt lé ureueng tanyong, "Oh, nyan awak rumoh nyan, jangan aku tanyong, oh, nèk-nèk jih ka maté lagèe nyan jih." Nyan bak soe lagèe meu'ah ka maté. Nyan. Ketika Nabi sedang bersama dengan Siti Aisyah, trôh Ummul Mukminin laén bèk lôn peugah nan. Keubeutulan meunyoe ngon ukuran ureueng Arab, aneuk beuh. Nyang tabandeng ngon ureueng Arab, aneuk, nyang tabandeng ngon tanyoe, panyang. Ureueng Arab kok raya-raya panyang. Geukheun lé Aisyah, ka leupah goe, "Ya Rasulullah, gobnyan panyang, gobnyan panyang." Geutôb babah Aisyah lé Rasulullah. "Hai Aisyah, na tatubé desya gata nyang tapeugah paneuk?" "Hana, ya Rasulullah, dak lôn teupeue hana lôn kheun." "Hai Aisyah, andaikan haba gata nyang takheun paneuk tanyoe geucok haba gata nyang geutiek lam laôt, maka sunggoh pih laôt meuubah jeuet keu mirah warna akibat desya dari haba gata." Nyan cakap paneuk. Lalu lé peue-peue keu gob, keu gob ulèe lagèe kotak Indomie. Teuma ilôn na ureueng peukheun uroe jih, Teungku. Kiban cara, jak lakèe meu'ah. Mah hana lé gobnyan ka meuninggai, kiban cara, nah, nyoe lam lôn keuneuk peurunoe malam nyoe. Hana jadi mau juga nyoe. Teubri na takheun keu gob, nyang tapeugah keu gob, apalagi tapubrôk gob, hana talakèe meu'ah, gobnyan ka meuninggai, hana jadèh tamong syeuruga. Peugah lé Rasulullah, "Wahai Aisyah, sigohlom gata taéh, ubena desya gata ngon Islam, jak peugah. Jak peugah." Meupikiran lé Aisyah, kiban cara talakèe meu'ah that lé. Nyoe andai na takheun keu gob, jak keudok rumoh. "Assalamualaikum." Deungoe lé tuan rumoh. "Nyoe lôn si Fulan." "Oh, waalaikumsalam warahmatullah. Pakon?" "Aduh, ya, lakèe meu'ah baroe na keu keudroe nyoe ka jeuet. Goh habéh takeudok ka beungoh." Peugah Nabi, sigohlom taéh, tapeugah ubena desya gata deungon ureueng Islam. Kiban cara, ya Rasulullah? Nah, nyoe tuléh. Maka watèe taéh sigohlom tapék mata, takheun, "Allahummaghfir lil muslimina wal," kon "Allahummaghfir li." "Allahummaghfir lil," nah, beda bacut. "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, birahmatika ya arhamar rahimin." Nyoe takeumeung tamah panyang tidur banyak. "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, birahmatika ya arhamar rahimin." Nyan meunyoe na takheun-kheun keu gob ureueng nyang ka meuninggai, ka geupeuglah lé Allah antara geutanyoe ngon ureueng nyang ka meuninggai nyan. Nah, ka mangat bacut, eh? Ka mangat bacut, eh? Meunyoe hantom neukheun nyan tu, hana dihalang. Meunyoe hawa peugah kadang meuninggai sakét, ju jinoe nyan neukheun ju. Nyan, nyang geumeu'ah, eh. Tapi mak ka geuéh, hana geukheun, mak ikheun ka geuéh. Ingat that kau nyoe, kamu dah bincang-bincang di dalam nyoe. Lôn peugah nyoe sang, lôn kalon ibu-ibu sang hék that. Ureueng agam pih hék that. Nyoe keu ka 2 uroe 2 malam. Hana disebut 2 uroe 2 malam. Lôn jok saran mulai thon ukeue, nyoe ka lôn jak tueng gampông, saran lôn bak jih. Tapeugah ceramah siminggu lheueh ngon mulod. Atau meunyoe uroe Senin ngon mulod, malam Senin peugah ceramah. Sebab lôn ka rab seluruh Aceh lôn keliling. Rata-rata hai geujak ureueng meunyoe uroe peugét roti meurot malam ceuramah teungoh ureueng hai jak. Jadi, ban tapeugah ureueng peugah han geuteubiet, hana lôn peugah cit ibu-ibu nyang masak. Maka ibu-ibu nyang hadir malam nyoe, menurut lôn luar biasa. Awak tu lôn masak cit, kon dua uroe dua malam cit ka hék nyan. Tapi nanti buat sinoe kan. Tapi seandainya hana that hék, segar ka deungoe ceuramah. Mangat ka deungoe ceuramah. Hai malam nyoe mudah-mudahan beumangat cit dah, beumangat dalam kek timur. Ha, jadi meunyoe na pakat, singoh ukeue walaupun tu neuhôi lé pat-pat peuceuramah, beuawai ceuramah nyoe. Khanuri mulod pajan 2 minggu, di malam minggu ceuramah, dia mantong segar. Atau bunoe khanuri mulod, dia meuheboh. Khanuri mulod 2 minggu, Senin, malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, malam Khamés baru peugét ceuramah. Tapi dia tu belum seumayang Isya, dah bismillah tu dah pukul 12 dah tu, dia tu. Ya, jadi udah tahu satu, udah tahu, Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, birahmatika ya arhamar rahimin. Bunoe lalu peugah masalah dulu. Secara pahala Allah sayang that geutanyoe, Ibu. Keutika tajak bak beuet, nyoe malam nyoe teukeudi neujak watée bunoe neuniet neuk jak deungoe iéleumé. Tajak dulu lam meunasah, siminggu sigoe tapeugét beuet, keumudian jak deungoe beuet. Saboh langkah, geutuléh pahala sithon ibadah. Dua boh langkah, 2 thon ibadah. 100 langkah, 100 thon ibadah. 500 langkah, 500 thon ibadah. Masya Allah, kiban sayang Allah geutanyoe. Maka icaroh lé syaitan. Watée na peungumuman beuet, icaroh lé syaitan, icaroh teumpat, icaroh bak drah, icaroh ikeue TV, icaroh macam caroh tu. Hancur. Oh, lé nyan sah ibadah geutanyoe. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, amaluhu mardudatun la tuqbalu. Sibarang gasoe jipeubuet amai iéleumé tan, amai jih nyan geutulak mantong tan beurlaku. Seumayang hana iéleumé, geutulak. Puasa hana iéleumé, geutulak. Haji hana iéleumé, geutulak. Mat hana tabeuet, dua cuku, geupeumeu'ah insya Allah. Meunyoe pita, kalau kondisi umat lagée nyoe, musyahadat hana geukheun. Cikgu syahadat tiga, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Napa? Napa, Ibu? "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Napa? Betul, eh? Hana. Pat salah. Meutuléh asha, tabaca asya. Nyang seumayang, nyang meutuléh kiban? At-tahiyyatul, at-tahiyyatul, at-tahiyyatul. Hana tameurunoe, at-tahiyyatul, at-tahiyyatul. Ha, itu. Hana sah. Pakon? Gara-gara hana meurunoe. Maka jinoe peugét beuet saran nyoe bék manyang-manyang that. Bak phon. Kamoe ié bunoe, kamoe trom-trom bunoe. Teungku, neuteueng maya dua itu kamoe, baca. Oh, lagée nyan rah muka. Ramé that ureueng rah muka nyoe hana keunong. Nyoe keubeuleum muka nyoe wajéb rah di maya. Nyoe hana meurah dulu nyoe, na meurah muka lom. Hana sah juga. Tujuh. Model gudang lagi. Atau lipat itu, hana sah sujud. Sujud beulipat lagi. Aneuk lagi beulipat, pruet aneuk lagi beujak. Gara-gara hana geumeurunoe, geuplueng laju. Ye, contoh titik bunoe, watée lôn jak sikula, saboh titik salah, han geutueng karena salah. Nyoe seumayang tanyoe bak dua boh titik na salah. Meunyoe bak gampông laén, troh keunoe lôn pakat. Meunyoe lôn cerita keu gampông laén. Seumayang suboh, kalon gasa, padum droe na jak. Na limong, lôn dari jeuet, "Ya Allah, ya Tuhanku, na keuh limong droe. Nyoe nyang meuninggai awak limong droe nyoe, ék na ureueng sambot." Nyoe paih tanyong lé. Watée seumayang jeunazah, ureueng agam lam gampông nyan na 200. Tapi meunyoe na ureueng meuninggai, watée di rumoh, watée jeunazah di rumoh, troh ban 200. Ban juba jeunazah u gasa, gadôh saboh-saboh bak droe. Tinggai 15 droe. Awak lé han jiôh seumayang. Nyoe payah tapeugot cara nyoe payah tapike. Nyoe Aceh. Kiban malée ateueh Aceh seumayang jeunazah deungon jeuet. Kadang-kadang nyoe jeuet. Ya, kadang buat seumayang. Kadang-kadang bang, seumayang pike hang tu. Hana neutanyong inoe peue lagée nyan cit, nyoe cerita gampông gob. Nyoe payah taubah syedara tuan. Sebab kamoe rumoh seumayang jeunazah, lôn peurunoe seumayang jeunazah ureuëng, hana leubeh lhèe mèt. Seumayang jeunazah. Tapi kadang-kadang lagée nyoe hana tong geumbon, nyoe hana tong. Nyoe contoh lôn peurunoe malam nyoe. Nyoe lôn peurunoe ulah nyoe. Dong langsah lam upat. Takbir, Allahu Akbar. Oh, takbir mum. Takbir, Allahu Akbar. Dia takbir, Allahu Akbar. Lah takbir pun dah niat. Sajan lôn seumayang keu jeunazah agam nyoe. Sajan lôn seumayang keu manyèt agam nyoe. Karena Allah Taala. Ikut imum. Karena dengan jemaah. Allahu Akbar. Lam até sajan lôn seumayang keu manyèt agam nyoe. Waktu tu payah karena Allah Taala. Hadis. Mana dah pergi? Pun dah baca, baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Meunyoe Fatihah peugah hanjeuet, nah, tadi ya duit boleh luar Aceh, dia duduk lima. Mari dah pergi pun. Allahu Akbar. Baca Fatihah. Maka takbir yang kedua ni pun. Allahu Akbar. Takbir yang Allahu Akbar. Baca Iqra. Allahumma salli ala Muhammad. Atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ayo. Katanya. Nah, payah seumayang jeunazah. Takbir pun Allahu Akbar. Lam takbir niat sajan seumayang keu manyèt agam nyoe. Sajan seumayang keu manyèt inong nyoe, inong. Takbir. Amin, waladdallin, amin. Takbir, takbir pun, takbir pun. Allahu Akbar. Takbir kan? Allahu Akbar. Allahumma salli ala Muhammad. Takbir keu Allahu Akbar. Meunyoe agam, Allahummaghfir lahu. Kasih. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahummaghfir lahu. Oh, ni anak buah ni. Allahummaghfir lahu. Meunyoe agam. Meunyoe inong, Allahu Akbar. Allahummaghfir laha. Takbir pun, Allahu Akbar. Bèk keu dapur, ka sah seumayang. Salim, "Assalamualaikum warahmatullah." Salim, "Assalamualaikum warahmatullah." Na leubeh bak 5 minit, nyoe timur mak. Nyang geupreh lé ureueng maté, nyan keuh seumayang tanyoe. Hai, lé ureueng nyang meuninggai nyan. Hana galak keu ureueng nyang jak rumoh, nyang model jak dong-dong nyan. Hana galak keu. Nyang dong-dong nyan pageue hana galak keu. Soe cit nyang galak? Ye, nyang dong lam saf seumayang. Hanjeuet doa laén nyan, nyan doa di takbir phon Fatihah, di takbir keudua, di Daud, di takbir keudua, Allahu Akbar. Allahummaghfir laha, nyan nyoe. Teuka laju. Nyan bahagia that ureueng meuninggai, ya Allah, neupeuamphon dosa ureueng inong. Allahummaghfir lahu, ya Allah, neupeuamphon dosa ureueng agam nyoe. Di takbir keupeuet, Allahu Akbar. Hanjeuet takheun sapeue, hana peue, ka sah seumayang. Dang-dang tameurunoe nyang sunat-sunat. Nyan ka glah fardu kifayah, ka sah seumayang. Tapi gara-gara jinoe hana teuba, hana meu'en peuduli-peuduli lé. Nyoe dan mupakat dan peuduli-peuduli. Geuchik geupeuduli, keutua pemuda peuduli, tanyoe nyang kon geuchik, nyang kon keutua pemuda, nyang rakyat biasa tapeuduli cit. Bila peureulèe, bila peugèt buet siminggu singoh nyoe, peugèt peraturan gampông, ubena keudè hanjeuet buka. Seulama buet. Tok! Jak buet. Ban ka tabeuet ka dakwah. Sebab syedara meutuwah, ureueng kafé jipreh-preh gadôh agama di Aceh. Nyoe uroe nyoe untông na dayah mantong di Aceh, untông na abu-abu dan hana gaji geutem mantong peudong dayah. Kalau hana seujarah adat, habéh agama di Aceh. Habéh. Boh jinoe siujoe lé, nyoe meu'ah boh. Nyoe lôn ceurita keu gob cit. Lôn ceurita jinoe, meunyoe saban, saban cit. Tanyong waktu seumayang. Bang, bang, bijak keunoe. Atau bèk bang, bapak jeuet dak tuha. Pak, bijak keunoe siat. Oke, bapak. Bapak ka lheueh seumayang. Ka tu. Ka lheueh seumayang, Pak? Ka. Ka lheueh seumayang? Ka. Watèe neuseumayang, na lheueh seumayang? Na. Na, keunan tu lah. Na, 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 na. Watèe neuseumayang, na lheueh seumayang? Na, cit na muphom nyang meunan. Mat, watèe neuseumayang, Mantong na seumayang, mantong cit bak buku kat nyoe Tuhan mantong. Ma watèe seumayang hana bateue seumayang droe. Hana. Yakin hana bateue, yakin. Ma nyang peubateue seumayang toh. Droe yakin ie seumayang droeneuh hana bateue. Neuci teupeu sidroe nyang peubateue seumayang droe toh. Oke, nyan nyang tahu toh. Apa cit yakin ie seumayang hana bateue? Nyang dumnan kaya dunia Aceh. Nyoe cit tanyoe lam até droe maséng-maséng, nyang tutoh toh-toh nyang peubateue seumayang. Bani tatueng seumayang, nyang peubateue seumayang, tanyoe toh-toh, cit tanyoe bak até nyang toh. Meunyoe tajaweueb, hana kutoh lôn, nyang keubée-keubée tanyoe. Nyang muphom agama toh cit. Nyang tanyoe tapeugah droe keu ureueng Aceh bangga keu syariat Islam, nyang muphom agama tanyoe ék nyan, meupeubateue seumayang hana tatu'oh. Peue nyang geutanyoe bateue seumayang, ka lheueh seumayang, ka seumayang droe sah, sah, hana bateue, hana, yakin, yakin. Ci seupôt sigoe nyang peubateue seumayang toh-toh, sehingga droe yakin seumayang hana bateue. Leubeh lom hana geutak. Nyoe masalah syedara dua. Jadi nyang taanggap hebat that tanyoe pat cit. Nyoe payah takreh nyoe, payah takreh nyoe. Geutanyoe nyang meurasa droe geutanyoe hebat, hebat, payah takreh. Nyang lôn muphom agama peue? Padahai watèe jih, tueng seumayang. Padum boh fardu wudu? Fardu wudu. Hana peue. Hadah padum boh? Apa? Apa? Saboh lé, saboh hadah lé, saboh hadah ubit. Hadah ubit apa? Oh, hana peue. Hadah lé, hana peue. Ma nyang muphom agama nyoe dah cit. Meu'ah syedara dua. Nyoe beukai tanyoe untuk agama. Jinoe taci sigoe mulai minggu nyoe. Nyoe tanyoe khusos gampông tanyoe meunyoe seulama nyoe gohlom. Meunyoe seulama nyoe watèe seumayang jeunazah mantong dong-dong minyeuk pageue, nyoe mulai minggu keue watèe seumayang jeunazah tuha muda prak lom lam rasai. Meunyoe na 40 droe ureueng seumayang keu jeunazah, yakinlah jeunazah itu seulamat daripada azab kubur. Karena itu doa lé Allah. Nyoe ureueng seumayang nyang dah droe. Nyang laén galak tukang masak, tukang kukuh buet, sebab pakai sangku teumpat masak-masak buet. Atau droe nyang mita, mita dah untuk masak kuah beulangong. Hana galak lé ureueng meuninggai. Nyoe dakwah. Tapeulaku agama lam gampông tanyoe. Sehingga seusama tanyoe, watèe udép teuh sama-sama tatulông-mulông sampoe lheueh meuninggai tatulông-mulông. Teuma meunyoe na mak pih nyang ka meuninggai, nyoe bagi, nyoe kado terakhir mungkin malam nyoe dari lôn. Ha, karena nyoe ka hék teungeut that lah. Nyoe kado terakhir dari lôn. Kadang seulama nyoe neujak bak kubu mak, neujak bak kubu ayah, duek udeh hana peue. Duek. Hai, kiban. Wasiat teuk. Dan nyang wari nyoe kiban. Wasiat teuk, gob goh lé woe hana mangat lagèe tawoe. Duek. Ikheun lé ureueng lam kubu hana, nyang tuha hana, bak saboh banyak keunoe. Peue tapeulaku tajak bak kubu? Peuet boh peukara. Nyoe na bak polpen jeuet tuléh, nyoe na hana tuléh, hana polpen tuléh bak HP, nyoe teuingat na payah tuléh. Peurtama, trok bak kubu atra bunoe baca tasbih. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah. Nyoe watèe nyan phon, ka kheun lé ureueng lam kubu. Alhamdulillah, ya Allah, meutuwah that lôn, ya Allah. Untông that na lôn tinggai nyoe lam donya, ya Allah, ka leupie lam kubu lôn, ka dirui lam kubu lôn. Teunang. Nyan baru tamulai deungon tasbih. Tamat batèe pih jeuet, tamat kayèe pih jeuet, hana tamat titik lalu. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Padum goe tabaca, padum nyang ék. Ék limong baca limong, sambot 10 baca 10, sambot 100 baca 100. Nyang keudua, baca Qul huwallahu ahad, paléng kureueng 11 goe. Nyoe saran lôn, nyoe meu'ah kon lé ateueh gampông situ, Samadiyah, mulai malam nyoe neupeugét lagèe lôn peugah. Supaya leubeh seunang ureueng nyang takirém doa. Tajak bak kubu, peurtama baca Qul huwallahu ahad, paléng kureueng 11 goe, nyang paléng kureueng. Leubeh teuseurah. Kamoe 13, kamoe 15, kamoe 17, kamoe 100. Nyang tabiet 13 boh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Pertama baru tasbih, yang kedua surah Ikhlas atau Qul huwallahu ahad, lhèe kureueng 11 goe. Yang keulhèe Qul a'udzu birabbil falaq, bèk sigoe, lhèe goe. Jinoe baca Samadiyah, kalau Ikhlas lebih tiga kan? Tambah dua lagi, jeuet lhèe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Ulang lhèe goe. Nyang keupeuet, An-Nas, peuet goe. Eh, lhèe goe. Qul a'udzu birabbin nas, lhèe goe. Taduek tabaca nyan bak kubu, leupah tawoe geutanyoe teusenyum-senyum ureueng lam kubu, seunang até kondé. Alhamdulillah, ya Allah, mangat that lôn uroe nyoe, seunang that lôn uroe nyoe, ya Allah. Ka trok lé abah oleh-oleh nyang cukup rayeuk lé aneuk lôn, lé meulintèe lôn, lé cucoe lôn, lé aneuk kuman lôn, lé aneuk pacék lôn. Nyan, siram ie di kubu, meunyoe han trok kheun sapeue, bèk siram. Kon bungong nyan. Meunyoe bungong di rumoh nyan siram-siram pakai ie. Nyoe jak bak kubu baca sapeue dan siram-siram. Geukheun lé ureueng lam kubu, keupeue siram kubu kèe, ka pike bungong. Hana faedah ka siram nyoe nyang hana kheun sapeue. Tapi meunyoe jeuet doa, nyan beuna faedah. Tapi meunyoe hai ka doa nyang panyang that, ada saja jak ada saja. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Makanya baca surah Ikhlas. Qul huwallahu ahad 11 goe, Qul a'udzu birabbil falaq lhèe goe, Qul a'udzu birabbin nas lhèe goe. Sehingga geutanyoe berfaedahlah keu droe geutanyoe, dan berfaedahlah keu ureueng nyang tajak saweue kubu gobnyan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li asatidina wa li ikhwanina wa akhawatina wa li azwajina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon segala dosa kamoe, ya Allah. Dosa ubit maupun dosa nyang rayeuk. Dosa nyang kamoe lakukan terang-terangan maupun dosa nyang kamoe lakukan sembunyi-sembunyi, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubuka pintoe hati kamoe, ya Allah. Neubuka alam sadar kamoe, ya Allah. Dan neubri keukuatan keupada kamoe, ya Allah, untuk sanggup melakukan taubat sigohlom kamoe mati, ya Allah. Ya Allah, neubri keukuatan keupada kamoe jinoe laju, ya Allah. Beusanggob kamoe lakukan taubat keupada Droe, ya Allah. Beusanggob kamoe peurbaiki diri kamoe, ya Allah. Meunyoe seulama nyoe kamoe jiôh dari Droe, mohon, ya Allah, neubri keukuatan untuk sanggob kamoe peutoe-toe keupada Droe, ya Allah. Meunyoe seulama nyoe kamoe abaikan peurintah Droe, ya Allah, neubri keukuatan, ya Allah, beusanggob kamoe laksanakan segala peurintah Droe, ya Allah. Oh ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon dosa keudua ureueng syik kamoe, ya Allah. Neupeuamphon dosa mak kamoe, ya Allah. Han sanggob kamoe balah jasa mak kamoe, ya Allah. Geukandong kamoe leubeh kureueng sikureueng buleuen deungon peunoh peunderitaan, deungon peunoh keususahan. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, han ék kamoe balah jasa mak kamoe, ya Allah. Neupeuamphon dosa mak kamoe, ya Allah. Seuteulah kamoe lahé, geujaga kamoe, geudidik kamoe, geutheun-theun pajoh kadang deumi untuk geupeurayeuk kamoe. Ya Allah, neupeulapang kubu mak kamoe, ya Allah. Ya Allah, neucurahkan rahmat syurga dalam kubu mak kamoe, ya Allah. Dan mohon, ya Allah, neupeuamphon dosa ayah kamoe, ya Allah. Ayah kamoe nyang uroe malam geujak keureuja geumita nafkah demi untuk kamoe, ya Allah. Watée malam kadang kamoe ka teungeut, tapi ayah mantong di luwa. Kadang mantong lam laôt, kadang ayah kamoe mantong lam krueng, kadang ayah kamoe lam uteuen, geujak mita raseuki untuk kamoe, ya Allah. Watée beungoh kamoe goh jaga, tapi ayah ka geubeudôh. Jak mita nafkah, jak mita barat, jak mita raseuki demi geupeurayeuk kamoe, ya Allah. Oh, ya Allah, bék neupeujeuet kamoe keu aneuëk nyang durhaka, ya Allah. Bék neupeujeuet kamoe keu aneuëk-aneuëk nyang tuwoe keupada jasa mak dan ayah kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeukuat iman kamoe, ya Allah. Neupeukuat agama kamoe, ya Allah. Neupeukuat iman generasi kamoe, ya Allah. Neupeukuat iman aneuëk-aneuëk cucoe kamoe, ya Allah. Neupeujeuet aneuëk-aneuëk kamoe keu aneuëk boh até, ya Allah. Neupeujeuet aneuëk-aneuëk kamoe keu aneuëk nyang taát dan patuh keupada kamoe, ya Allah. Bék neupeujeuet aneuëk-aneuëk kamoe keu aneuëk nyang durhaka. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeumudah udeb kamoe, ya Allah. Neupeumudah rizki kamoe nyang haleue, ya Allah. Neupeujiôh kamoe daripada rizki nyang hareuem. Neupeujiôh kamoe daripada murka Droen, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubri keukuatan keupada kamoe, ya Allah, agar kamoe sanggob meulakukan taubat sigohlom kamoe maté, ya Allah. Neubri keukuatan keupada kamoe, ya Allah, agar lahé dan batén kamoe jitem taát keupada Droen, ya Allah. Mohon bantuan, ya Allah, neubuka pintoe hati kamoe, neubuka alam sadar kamoe, bahwa udeb kamoe lam donya nyoe hanya seusaat, ya Allah. Ya Allah, neupeumaté kamoe lam husnul khatimah. Neupeumaté kamoe seuteulah kamoe baca kalimah la ilaha illallah. Neupeujiôh kamoe daripada nuraka, ya Allah. Neupeujiôh kamoe daripada azeueb kubu, ya Allah. Neupeujiôh kamoe daripada huru-hara mahsyar, ya Allah. Neupeutoe kamoe deungon rahmat dan kasih sayang Droen, ya Allah. Neupeutamong kamoe lam golongan hamba nyang neusayang dan neucintai lé Droen, ya Allah. Dan neupeutamong kamoe lam golongan hamba nyang akan neubalah deungon syeuruga dan kasih sayang Droen, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Leubeh kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Haba lôn nyang teupeh hati, nyang di luwa keusengajaan lôn tuan. Mudah-mudahan nyang lôn tuan sampaikan na faedah keu lôn tuan sendiri dan keu geutanyoe mandum. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Dan semoga doa nyang lôn tuan baca geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.